Ka? Nyang peurumoh gob teutap peurumoh gob, hanjeuet keu peurumoh tanyoe. Walau uroe nyoe keulakuan geutanyoe ureuëng Islam, sang-sang atra gob mandum atra geutanyoe. Atra aneuk yatim pih atra geutanyoe, atra inong janda pih atra geutanyoe, atra fakir miskin atra geutanyoe. Itamong péng gampông pih sang-sang péng geutanyoe. Péng gampông ka atra ureuëng gampông. Nyan itamong péng gampông kon keu Pak Geuchik, kon keu tuha peuet, kon keu tuha lapan. Keu soe cit? Keu ureuëng gampông. Maka keubijakan oleh Geuchik dan peurangkatnya, kalon ureuëng gampông lôn na nyang gasien, na nyang miskin, na nyang mantong éh lam tampông tireh, bintéh rumoh meutai tamong angén. Oh mantong, cok péng gampông, peugöt renovasi keupada rumoh-rumoh ureuëng-ureuëng duafa, rumoh-rumoh ureuëng nyang peureulée bantuan rumoh. Nyoe keubijakan. Ha? Jadi péng-péng nyoe cok mandum. Kheun lé peumuda Nasrani, "Muhammad, hayeue that goe Islam. Lagak that Islam Muhammad, lôn hana lé lôn cok barang nyoe mandum lôn seudeukahkan keupada Islam, bahkan uroe nyoe lôn ikot gata Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ikotlah, neutueng lôn Muhammad, lôn tueng. Ikot, ikotlah beusama Nabi geutanyoe, cok barang-barang mandum puwoe. Tinggal Abu Jahal. Abu Jahal bak pintoe teudong taheueng klek-klek. Neuteupuek lé peurumoh geuh. "Hai, peue taheueng? Ureuëng ka leupah." "Oh, ka leupah." Hana teupeu rupanya, gadôh akai. Ka leupah Nabi geuh hana teupeu. "Ka leupah, ka leupah." Tamong keunoe. Ci peugah siat peue lé teumakot that di Muhammad uroe nyoe droeneuh. Barakon beuhe that goe ikeue lôn, watée lheueh neupajoh bu lôn tanyong, "Eh, na neujak, Bang?" "Meunan teukai Muhammad lé. Kana ilôn lheueh bu meunyoe hana kutupeuk Muhammad gohlom paih." Kutupeuk nyan ban beuhe, uroe nyoe pakon meunoe. Pakon meunoe pun hai peukeunong lé Muhammad, peue ata keujadian? Hai bangai hai. Nyang ka meulai ikheun bangai nyoe. Geujih bék brat-brat that neukheun gurée agam, teutroh bak santing balah nyan. Hai bangai, kah hana kateupeue, nyang teupeue lôn, yang berhadapan dengan Muhammad itu saya. Maka nyang deuh kalon pun lôn. Boh potra-potra deuh kalon, potra deuh kalon. Nyoe watée ikheun lé Muhammad bunoe, ubena barang kafé-kafé nyoe mandum, peutigam nyoe, jok pulang mandum. Nyoe watée ikheun nyan na rimong dua boh likot, ka ineuk grôp wateuh lôn. Hana kateupeue ikei ingat teubiet pai. Nyan kheun Abu Jahal. Hana ya teurimong. Nyan bék neujak mayang droeneuh bang. Pat rimong, pat rimong. Tetapi umi nyang meutuwah, sebegitulah bantuan Allah ketika geutanyoe mantong tatem peubuet agama Allah dari apapun. Dumpeue persoalan uroe nyoe nyang menjurus kepada keagamaan, tatem peubuet, ikhlas até, Allah tetap neubri perlindungan dan pertolongan kepada geutanyoe. Lewat nyang lagée leubeh-leubeh Nabi adalah Nabi nyang paling mulia, kekasih Allah, neujaga lé Allah donya akhirat. Hana soe keuneuk jak tôb. Macam cara. Tantangan dan rintangan tetap neuhadapi lé Rasulullah, tapi han goyang pada posisinya. Macam dum tawaran-tawaran kafir, "Bah Muhammad, berhenti. Berhenti berdakwah Muhammad. Nyoe kamoe gohlom beungéh, meunyoe beungéh kamoe bahaya Muhammad. Ubena keturunan-keturunan droeneuh akan kamoe pabéh mandum. Bék lé dakwah-dakwah nyan." Abéh mandum ureuëng ikot Nabi Muhammad beungéh kafir, jak bak rumoh Abu Thalib. Diancam Abu Thalib dengan berbagai cara. Tapi Abu Thalib hana pat peugah haba watée neutanyong bak Nabi geutanyoe, "Muhammad, kiban cara Muhammad awak nyoe ijak keunoe meunoe jak tham lôn. Iyue peugah bak gata, iyue piôh keudeh dakwah, bék lé dakwah." "Hanjeuet lôn piôh Abu Thalib. Karena nyang yue dakwah lôn adalah Allah. Uroe nyoe Allah gohlom yue piôh, kiban cara lôn piôh. Kupeurunoe deungoe haba awaknyan, seudangkan kon awaknyan nyang yue lôn dakwah." "Muhammad, awaknyan diancam Muhammad, meunyoe gohlom cit tapiôh dakwah Muhammad, awaknyan akan jipeugét peperangan, pertumpahan darah di kota Mekah nyang cukup dahsyat. Ipoh mandum keturunan-keturunan tanyoe Muhammad. Lôn-lôn ipoh." "Meunoe mantong Abu, meunyoe memang digisa awaknyan teuk gara-gara dakwah lôn ipoh droeneuh, bahkan lôn jak wéh. Lôn minah lôn ho laén Abu." Neukheun lé Nabi geutanyoe, "Weueh! Weueh Abu Thalib, nyak! Bék tajak nyak. Meunyoe cuma gara-gara ancaman awaknyan gata tateubiet dari rumoh nyoe nyak, bék tajak. Teuma dek gita awaknyan ipoh droeneuh Abu Thalib kiban cara, bah beuipoh deh. Keuneuk eu tiga. Ci gita, ci poh. Teutap gata Muhammad tinggai." Mi cukôp weueh teuh taingat nyoe. Ho-ho nyang geujak Nabi teuh teutap dimusuhi lé kafé-kafé nyan, teutap na peralatan-peralatan untuk ihrom Nabi geutanyoe mi. Tapi kiban tawakal Nabi neukalon. Tujuan utama ialah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Tujuan utama ialah untuk neupeurbaiki akhlak-akhlak geutanyoe mi. Keturunan-keturunan geutanyoe, geutanyoe keturunan tanyoe hana jiôh daripada keturunan Rasulullah. Geutanyoe ureuëng Aceh, geutanyoe ureuëng Aceh. Maka jih geumarlah berselawat kepadanya, mencintainya, tapeugét perayaan maulid dan sebagainya, santuni aneuk yatim, sayangi fakir miskin. Ini adalah semua kegiatan-kegiatan yang dianjurkan oleh Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang peunteng that Umi, meuseulaweuet uroe malam nyang bék tuwoe. Nyoe meunyoe cinta that, cinta that nyang keu seulaweuet ni. Seulaweuet nyoe. Apakah teungoh taseumbahyang, teungoh taseumeurah, teungoh tayue neuk mi seulaweuet saja. Mi tameuseulaweuet sigoe jeuet mi. Tameuseulaweuet mi jeuet. Tapi ramé-ramé beuh. Mi tameuseulaweuet sigoe, tapi ramé-ramé bék neukeubah lôn. Nyoe ramé-ramé tameuseulaweuet. Salatullah wa salamullah ala Taha Rasulillah. Jeuet. Hana goe neukheun teuma? Ilôn lôn kheun lôn deungoe ata droeneuh. Ilôn lôn kheun lé lôn, hana lôn deungoe ata lôn kheun. Ilôn lôn kheun lôn deungoe ata droeneuh, droeneuh kheun lôn deungoe ata lôn, muphom? Hana doh lé nyoe. Watée lôn kheun, ilôn hana lôn deungoe ata nyang lôn kheun. Watée lôn kheun, ilôn hana lôn deungoe ata nyang lôn kheun. Kareuna ilôn kheun lôn deungoe ata droeneuh, droeneuh kheun lôn deungoe ata lôn. Muphom? Hana doh, watée hana doh. Punyueng payah pinah siblah. Maka jih geupeugah punyueng 12 nyang keu nyan. Berarti siblah deungoe ata droe, siblah deungoe ata gob. Nyan meunan muphom. Hanjeuet seulaweuet nyan. Thala'al badru jeuet atau salatullah. Dumpeue jeuet neukheun han. Ipai lé. Kami hana pakat hana ju. Hai Teungku. Kamoe seulaweuet jeuet. Hana peue Teungku neukheun ju keu droeneuh kamoe deungoe mantong. Beujujur ju. Nyoe jeuet. Takheun tanyoe sidroe di noe YouTube beutôi. Ilôn tu sikah hana lé mi. Ai na, teubiet na mantong tu jih noh hai tamutuli. Hana pri-pri wét keunoe wét meusaboh nyan dakwah tiep malam tapeugah haba 2 jeuem siteungoh 3 jeuem, 2 jeuem siteungoh 3 jeuem. Pane ék tamutuli lom maka jih lôn peugah meunyoe tameuseulaweuet sama-sama tameuseulaweuet. Tapakat? Keheta heman. Nyan jikôp, kôp jai ureueng ikot. Mi meunoe mi. Lôn peugah bacut tentang sesuatu yang geutanyoe lantunkan, setidaknya bisalah untuk bahan renungan bagi ureueng yang mendengarkan atau beujeuet keu ubat. Meuho, miseu contoh jih meunoe. Karena syair Miwa geutanyoe jameun, syair Miwa geutanyoe jameun. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Nyan syair nyan nyang peureulée lôn keuneuk peugah. Nyan soe nyang hana teupeue teuntang asoe daripada syair. Watée trok Izrail, meukhot-khot tuboh di inan, keuneuk teubiet nyawöng. Ka meunan makna, nyan mandum ureuëng teupeue, kan? Dan meunyoe jideungoe lé ureuëng-ureuëng nyang lam maksiet, watée trok Izrail, trok Izrail jak jemput keumatian nyoe, dan teuteumé maté. Meukeusud jih beujeuet keu bahan renungan orang yang mendengarkan, kira-kira bék lé berkekalan kepada perbuatan dosa. Nyan syair. Maka apapun nyang keuneuk meulagu nyoe, maka meulagu jeuet-jeuet. Lam Islam jeuet meulagu jeuet, tapi bék na musik. Musik hanjeuet na. Ya, dan ureuëng inong nyang keuneuk meulagu sabe-sabe inong keu keudeh. Ya, ureuëng inong tampil ateueh panggong hanjeuet. Hanjeuet ureuëng inong tampil keunoe, ma musabakah teungku teutap desya. Man geubeuet ureuëng inong deuh su bak mic desya. Leubeh lom pidato, leubeh lom kasidah, leubeh lom lagu-lagu. Teutap desya. Ya, man meunyoe kamoe hawa meulagu sigoe-goe teungku, jeuet meulagu lam WC. Atau bak-bak mon, atau lam kamba, sabe-sabe inong deuh, neuusahakan su nyang geutanyoe keu nyoe bék jideungoe lé ureuëng agam, ureuëng-ureuëng laén nyang kon mahram. Nyang meunan neujaga. Nyang peurtama, jeuet meulagu, jeuet. Tapi lagu nyang geutanyoe nyanyikan, syair-syair di dalamnya itu beuna manfaat. Nyoe nyang peureulée keuneuk peugah nyoe. Buka, laweuet bunoe kan? Salatullah wa salam, salatullahi wa salam ala man uhyal Qur'an, salatullahi wa salam ala man uhyal Qur'an wa ali. Keudroe lôn tiga. Nyang meunan lôn sambông nyoe teuk lôn tu kabeh. Makanya lôn kheun lé lôn piôh. Hana tem kheun di droeneuh nyang teulheueh-teulheueh nyan peugah kan, "Lôn cinta keu Nabi, lôn cinta keu Nabi," sabe-sabe Nabi seulaweuet, teuka seulaweuet. Kehta hai man. Neuteupeue arti? Kheh, kheh nyan, kehta hai man. Kheh nyan batuk meukheh-kheh na. Batuk meukheh-kheh ubat iman. Neupatéh? Ureueng batuk, ureueng tuha nyang kheh meukheh-kheh batuk nyan, nyang ka hana ubat lé, ka keunong TBC keunan. Nyan ubat teutap iman. Pat tacok iman teungku? Iman keutika neubeudôh suboh. Neubeudôh seumbahyang suboh, neujak ju umeun, iman gohlom meugawa, neurhom ju tima, creb, bam, keunong idong tima di ateueh ie nyang meunoe. Reubah tima. Iteumok lé tima ie nyang dua neuk neutarek ju. Nyang keudua neuk nyan neukasat dalam até, "Ya Allah, ie nyang gohlom teupèh sapu nyoe, ie ateueh nyoe mantong na kadar ie embôn nyang rhot di langét. Mudah-mudahan neuboh hikmah, neuboh peunawa, ya Allah, untuk peunyakét." Peue atra neukasat. Leubeh-leubeh untuk peunyakét batuk nyang ka treb that nyan. Ureueng-ureueng tuha keunong TBC, nyan ubat. Nyan, kehta hai man, ureueng tuha batuk kheh-kheh ubat iman. Bunoe kon ka lheueh janji, meulagu jeuet tapi beuna makna. Ya, inoe pih na tanggong jaweueb piôh. Ya, ban. Alian teulambong lagu nyan kiban, cit kheun. Jeuet nyan, jeuet nyan. Jeuet. Apna milan. Nyan peue arti? Ap, ap, ubena lon, lon, ap mandum. Lon. Neutu'oh lon kan? Kotoran-kotoran adak-adak na bak mon, bak lueng, bak got nyan keunan lon nyan, lon nyan uet mandum. Soe nyang peureté soe? Nyang geupeureté peujabat-peujabat nyang uet hareuta gob, nyang uet, peue kheun hak gob, nyang lon-lon uet mandum. Seulambong jih kiban lom. Dunia mé. Di donya le ureueng mé. Nyang na patéh, na peuriksa baroe. Na peuriksa ju nyoe. Hana sulet-sulet nyoe peugah haba. Sesuai lagèe apa yang dikatakan lé syair nyoe, na peuriksa ju keudroe. Mi nyang meutuwah, bergemarlah berselawat. Singoh watèe di blang padang mahsyar hana soe keuneuk tulông nyoe. Hah? Bèk tapike dia dan andalkan Abu Syik teuh, ayah teuh, nek teuh, keturunan teuh. Meunyoe kon Nabi Muhammad singoh hana soe keuneuk tulông nyoe beuneupatéh. Di blang padang mahsyar idéh gadée nyoe. Hah? Beuneupatéh nyan. Jadi bak saboh uroe mi meutuwah. Karena ureueng penasaran kepada mukjizat, orang itu adalah Habib bin Malik. Lôn peugah sibeuet. Awai mantong. Habib bin Malik adalah seorang raja yang penasaran terhadap Muhammad. Di mana peureté Abu Jahal yang mengadu, yang mengadu bak raja karena hana teumpat lé mengadu. Bunoe jak ancam Abu Thalib, hanjeuet keu ancaman, jak bri peringatan, hanjeuet keu peringatan, macam diolah oleh Abu Jahal, dakwah Nabi tetap berjalan. Lagak that berjalan dakwah Nabi. Hai lé itu mikir, kumpullah di antaranya Abu Lahab, Abu Jahal, Utbah, Syaibah, peugöt perkumpulan. Nyoe tapeugöt rapat lé geutanyoe. Nyoe uroe nyoe hasil daripada rapat, tajak keudéh bak Raja Habib bin Malik, taadukan perkara yang terjadi di kota Mekah uroe nyoe, wab ulah Muhammad kiban. Ka cocok. Jak teukeudéh bak Habib bin Malik. Troh keudéh, mé lah boh-boh kayèe dua-dua boh sapeue jak bak Habib bin Malik troh keudéh. Ai, plueng sidroe utusan raja jak peugah, "Raja, na rombongan i luwa peureté rombongan Abu Jahal." Soe-soe jak, lôn kalon na Abu Lahab, na Utbah, na Syaibah dalam nyan. Oh, yue tamong. Mungkin ada keperluan mereka. Tamonglah rombongan nyoe nyang meurumpok ngon Habib bin Malik. Watèe trok nyan Habib bin Malik seorang raja zalim. Kafé nyoe. Seorang raja kafé zalim nyoe. Nyan Raja Habib bin Malik. Yue duek teuk rombongan Abu Jahal. Abu Jahal, Apa yang membuatmu datang kemari? Peue na hai? Peue na hajat gata trok ijak keunoe bak istana lôn? Meunoe raja. Di Mekah, gawat that ka keujadian. Peue keujadian? Terlahirlah seorang anak yang bernama Muhammad. Dari ubeuet. Dari ubeuet Muhammad nyoe menjadi panutan seunang gob. Gob meunyoe na masalah watée kalon wajah Muhammad nyoe, sang-sang gadôh masalah. Dan aneuk miet jujur, watée meungon sabe keuroroi hantai meulo, hantai kheun keu gob, hantai micok atakoi Muhammad nyoe. Geukheun lé Raja Habib bin Malik, "Meunyoe nyan tapeugah nyan gét, nyang jeuet keu masalah peue?" Meunoe raja, ketika umur Muhammad sampai kepada 40 tahun, hinoe nyang menjadi gura. Nyoe ka gura aju-aju haba. Nyoe Muhammad watée ka umu 40 thon mulai jak peugah bak kamoe, nyan patong nyan kon Tuhan. Nyan agama uroe nyoe nyan awak droe ka hana agama meunyoe nyan sesembahan. Lantas bagaimana Muhammad? Agama nyang uroe nyoe nyang beutôi adalah agama Islam nyang lôn ba nyoe, yang memberikan keselamatan kepada seluruh umat sampai kiamat teuka, geupeugah Nabi. Tuhan yang wajib kita sembah hanya Allah. Nyang meunan peugah lé Muhammad. Uroe nyoe centang peureunang abéh karu dum ureuëng di kalangan kota Mekah. Hana lé soe tem pakoe haba-haba kamoe, sesembahan kepada patong Lata Uzza hana soe lé tem peureumeun. Mandum ureuëng mengucap tauhid dan kembali kepada Muhammad. Hana lé ureuëng peungikot geutanyoe. Ha? Agama nenek moyang geutanyoe akan ditinggalkan. Mereka akan kembali kepada ajaran Muhammad. Ini yang dilakukan oleh Muhammad di kalangan kota Mekah. Nyoe adalah saboh masalah rayeuk kheun lé raja. Nyoe payah tatindak lanjut laju. Ka jeuet Abu Jahal, ka jeuet dua, singoh akan lôn kirém pasukan untuk lôn yue jemput Muhammad datang kemari. Kheun Abu Jahal, raja, dak meujeuet bèk lé singoh. Uroe nyoe. Uroe nyoe? Oh, uroe nyoe. Ho ka? Dari suku apa dia? Suku Quraisy Bani Hasyim, raja. Oh, na ureuëng suku Quraisy inoe Bani Hasyim? Na lôn, raja. Oh, ci jak gata that bak Muhammad, cok Muhammad dalam keadaan sehat, bèk poh-poh, secara gét-gét ba di hadapan lôn keunoe. Kheun Abu Jahal, "Raja, bèk tayue jak keunoe jeuet. Teuma, tateubiet tanyoe meu 500 meter, tayue teubiet Muhammad deuek, jadi tameurumpok i teungoh lah." Keu jeuet meunan teuma Abu Jahal, meunoe jih. Adak teukeudi salah bak ipeugah haba Muhammad, ka teujeuet teupuek inan. Ma meunyoe hinoe? Ka meunyoe hinoe teuk ipeugah tanyoe, beuhe bak gampông droe teuh. Nyan beujeuet keu beutingat, beutingat na ureuëng-ureuëng nyang bong. Teuntèe na lawan-lawan. Meunyoe beuhe ka jak keunoe, meunyoe beuhe ka jak keunoe, u gampông jih yue jak. Hana teumé woe. Meunyoe beuhe, ka preh inan, na ureuëng meunan, hana lah. Meunyoe beuhe ka preh inan, beuh jinoe kujak. Kujak jih kan, bukét sidroe idéh, bagoe idéh ka saboh umpung, payah gisa. Nyang meunan lah perumpamaan. Ya, mak. Jadi dia ka teubiet keudéh mantong. Ka teubiet. Geujaklah ureuëng nyoe utusan keudéh bak rumoh Nabi Muhammad, Ummi. Muhammad. Khadijah asai ka na ureuëng tok-tok pintoe nyan ka meugeudum jantong. Iya. Soe lom uroe nyoe? Soe lom uroe nyoe? Peue jak sakiti suami lôn? Abu Bakar teuseuntak até neuh. Sang-sang lagée na sesuatu bak Rasulullah. Neubeudôh deungon seuketika, Abu Bakar neujak langsong bak rumoh Rasulullah. Patra nyoe ka ureuëng-ureuëng. Muhammad, lôn utusan daripada Raja Habib bin Malik. Peue na? Ikheun neupeugah lé raja, neujak jemput gata Muhammad. Ureuëng nyoe ka geupreh bak Barau beserta rombongan. Raja keuneuk meurumpok ngon droeneuh. Na hai nyang keuneuk peutrok. Gét. Khadijah teumakot teuk. Teumakot Khadijah. Wahai suami lôn, Rasulullah, bék neujak. Lôn teupeue ikheun lé firasat lôn trok keudeh neuk seumalée droeneuh Muhammad. Suami lôn bék neujak, trok keudeh jak seumalée neuh. Inak poh droeneuh, nyang itampa neuh trok keudeh, ipoh neuh. Bék Muhammad, bék. Khadijah, apapun jeuet ipeugét untuk trok keudeh, tanyoe teutap berlindung kepada Allah. Tapi meunyoe hana tajak, hai Khadijah, meutamah beuban lom lam pikeran geutanyoe. Seolah-olah memang na saboh persoalan nyang mengganjal pikeran geutanyoe, sehingga taéh han teungeut, bu han mangat, ié hana mangat tajieb. Maka apapun na uroe nyoe tantangan tetap tahadapi, tanyoe tetap berlindung kepada Allah. Abu Bakar langsung neutamong u dalam, neusiapkan bajée kepada Nabi Muhammad. Bajée Nabi geutanyoe warna merah deungon surban warna itam. Neusok Nabi geutanyoe neuteubiet pintoe rumoh. Bismillah, amantu billah, wa tawakkal 'alallah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Langkah keu uneuen. Nyan langkah pasti mi beuh. Nyan langkah Nabi, langkah pasti. Beurangkat. Nyan meutot-tot Khadijah. Rasulullah, Rasulullah, tenang Khadijah, berdoalah kepada Allah. Lakée bak Allah perlindungan keu geutanyoe. Neumeudoa Khadijah, "Ya Allah, neutulông keugasih droen, neutulông suami lôn." Jak, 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 laju, laju. Abu Bakar rot uneuen. Nyan Abu Bakar. Kira-kira ka keuneuk trok. Kira-kira bak simpang nyan atawa bak pintoe rot ngon antara panggong pintoe rot nyan. Keuneuk trok. Nyan hinan bingong Raja Habib bin Malik watée geukalon wajah Rasulullah. Bingong, bingong. Ibeudôh cahya mi. Tari that Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Ha? Nabi nyang paleng lagak peue Nabi ni? Nabi nyang paleng lagak peue Nabi? Nabi Ayub. Nabi Yusuf. Maksud jih meunoe, beujaga ni beuteubleuet lé na. Meunyoe lôn peugah laju-laju meunan ka? Ilôn padahai ka sidroe lôn peugah haba, lôn pike mantong na, sampai ureueng ka teungeut ni na. Jadi lôn tanyong lé meunyan, Nabi Yusuf. Nabi Yusuf lagak neuh meunoe mi, neungieng keunoe perbandingan. Nyang meunoe lagak. Mubagi-bagi lagak Nabi Yusuf. Hah? Mubagi Nabi Yusuf kepada umatnya, kepada para binatang-binatang, kepada nyoe, kepada jéh, kepada mandum mubagi-bagi. Tetapi Nabi geutanyoe sidroe neuh paleng lagak. Nyan neukalon teuk nur Nabi geutanyoe, Nur Muhammad. Nur nyang na lam tuboh Nabi geutanyoe, cahya nyang na lam tuboh Nabi geutanyoe, keumuliaan nyang na lam tuboh nyoe terpancar lewat wajah Nabi geutanyoe watée nyang meurumpok ngon raja. Maka bingong teuk Raja Habib bin Malik. Lagak that pancaran wajah Muhammad. Apakah ini Muhammad yang dinyatakan oleh Abu Jahal? Raja watée nyan neuduek mi kon, na jih, na kursi raja. Ha, na kursi raja terbuat dari emas. Dari emas raya, raya kursi raja. Neubeudôh raja hana neuthée. Watée neueu lagak that Nabi geutanyoe berwibawa, peunoh akhlak dan sopan santun, tée neujak kan, mubang bingong nyan, hana neuthée raja roh neucok kursi raja nyoe. Kursi raja neutulak jih keunoe. Muhammad, silakan. Jijok teuk keu Nabi geutanyoe. Mi nyang meutuwah. Neuduek Nabi geutanyoe neutanyong lé raja. Singkat kisah tapeugah, nyan, ka keuh meurumpok deungon Raja Habib bin Malik, neutanyong lé raja keupada Nabi geutanyoe, "Muhammad, banyak kami mendengar tentangmu, wahai Muhammad. Le kamoe deungoe teuntang gata, Muhammad. Di antaranya, kamu mengaku bahwa kamu adalah utusan Tuhanmu. Tuhan nyang kamoe seumah nyoe tapeugah kon Tuhan. Na Tuhan laén, Muhammad. Dan gata adalah utusan Tuhan itu. Kalau memang iya, Muhammad, buktikan. Buktikan, Muhammad. Banmandum nabi-nabi sigohlom gata, Muhammad, na mukjizat. Na mukjizat, Muhammad, bandum-bandum nabi. Nabi dan rasul sigohlom gata mandum na mukjizat. Nyoe gata mengaku sebagai seorang nabi, tolong buktikan mukjizat yang ada padamu." Neutanyong lé Nabi geutanyoe, "Peue peureulée? Nyang peureulée gata peue, Raja?" "Lôn. Nyang peureulée lôn, mi keunoe mi, nyoe keujadian leubeh kureueng poh 11 cot uroe mi, yo. Nyoe kisah nyoe, poh 11 cot uroe." Neukheun lé Raja Habib bin Malik, nyan neukalon mi, waduh, keudeh nyoe, keudeh. Ngan toh, ngan toh teuk nyan keudeh. Nyoe kon poh 11 Muhammad, poh 11 uroe kan? Ya ka teuntée mata uroe lah ya teuk. Kan ka? Nyan mata uroe ya teuk. Na mata uroe mi? Neu-eu lé. Nyan mata uroe Muhammad kan? Nyan mata uroe nyan ilôb watée seupôt uroe teuk kan? Ah, nyoe lôn lakée bak gata deungon mukjizat nyang na nyang ka geubri lé Tuhan gata, ci peutamong jinoe kon laju. Bak watée poh 11 nyoe jipeutreun, jitamong keudeh bak uroe. Lheueh itreun mata uroe keudeh, peuteubiet buleuen jinoe laju beuiduek bak sot. Nyan kheun lé raja. Beubak sot nyan iduek. Poh 11 cot uroe. Nyan ka atra bunoe lôn peugah neu. Iman kan? Meunyoe ngon akai tapeupak beureudoh akai hai teumé nyan. Teutap hai teumé, kiban cara lé poh 11 iteubiet buleuen. Mata uroe ilôb poh 11, hai teumé lé akai, tapi pih ngon iman. Apa yang tidak mungkin ketika Allah berkehendak? Ateueh keuheundak Allah, hana nyang hana mungkin, mandum teujadi. Nyan Muhammad tapeutreun mata uroe, tapeuteubiet siat buleuen. Ka, tapi bék gadôh cahya, beuteutap buleuen nyan ibi cahya. Ka Muhammad, yue treun buleuen jinoe ju. yub treun buleuen yub dong di hadapan gata Muhammad, lalu terpecahlah, beuteuplah dua buleuen nyan. Nyang siblah itamong rot sapai uneuen, nyang siblah itamong rot sapai rot wie. Dua boh sapai nyoe beu itamong. Ka, nyang saboh itamong keunoe rot, iteubiet keunoe rot, nyang saboh itamong keunoe rot pun akan iteubiet keunoe rot Muhammad. Ban 12 buleuen nyoe iteubiet rot dada gata dan jidong di hadapan gata sehingga teupeukab bak sot Muhammad. Óh ban ka teupeukab Muhammad, buleuen nyoe beu iék teuh ulée gata, watée seureuban gata beu idong. Óh ban ka idong Muhammad, dia akan bersaksi bahwa engkau benar utusan Tuhanmu. Kiban Muhammad. Nyan nyang yue jak bunoe keunan Nabi Muhammad, nyang syob bunoe raja soe? Nyang syob raja yue meurumpok ngon Nabi, yue sidang Nabi soe? Abu Jahal. Nyoe beutingat lam seujarah. Seujarah Nabi nyoe beumangat até neuh bak neudeungoe, beuseunang neuh, beumeutamah cinta neuh keu Nabi. Nyan tujuan deungoe dakwah. Ka. Abu Jahal watée teungoh, peue kheun, tawaran-tawaran antara mukjizat keulebihan Nabi geutanyoe nyang dilakée oleh raja, nyan Abu Jahal na lam keulawan, tapi imusom. Imusom ideh kan? Watée geukheun lé raja, nyan mandum nyang lôn peugah tanyoe Muhammad beuteujadi saat nyoe laju. Kheun lé Abu Jahal di masa goe jih, nyan ci peugah Muhammad. Ngon awak kée beuh, ci ngon raja. Nyan keuneuk eu uroe nyoe, keuneuk hayeue, hayeue Muhammad, ci peue. Ka kheueh Nabi geutanyoe mi neubeudôh daripada nyan, neuék ateueh Bukét Kubais, Jabal Kubais, neusalat sunat dua rakaat. Inan lheueh neusalat sunat, treun malaikat Jibril ateueh peurintah Allah, "Assalamu'alaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam ya Jibril." "Muhammad, Allah kirém saleuem keu gata." Neupeugah lé Allah, "Bék goyang Muhammad, bék seudeh, kareuna Allah na sajan geutanyoe, Allah na sajan gata Muhammad." Allah neupeusan, "Banmandum keujadian nyoe, hai Muhammad, sigohlom na donya nyoe, ka lheueh na lam iéleumé Allah, sudah tertulis pada azali. Lam iéleumé Allah ka na bakal na keujadian nyang lagée nyoe rupa. Tapi Allah tidak pernah lepas daripada pantauan-Nya." Droeneuh sabe-sabe lam pantauan Allah, hai Muhammad. Sabe-sabe neujaga lé Allah. Bék teumakot, Muhammad. Dan Allah berpesan, wahai Muhammad, Raja Habib bin Malik nyan na aneuëk jih sidroe aneuëk dara. Nyan neupeugah lé malaikat Jibril, neupeugah lé Allah. Raja Habib bin Malik na aneuëk di rumoh, aneuëk dara saboh, ka treb ka meupuluhan tahun. Meuploh thon sakét aneuëk ideh rumoh, hana ngon peuubat dan hana ubat. Sakét aneuëk raja itu adalah lumpuh. Hanjeuet beudôh lé aneuëk dara cukôp tari. Ha? Lumpuh jaroe, lumpuh gaki, lagée manyét udeb, teuéh rumoh. Mata han deuek keumalon lé, teuéh rumoh sabe-sabe. Göt, wahai malaikat Jibril. Beurangkatlah Nabi geutanyoe menghampiri kepada Raja Habib bin Malik. Neutanyong lé raja, "Kiban Muhammad, hase tapeulaku uroe nyoe?" "Insya Allah."